Naimbag nga oras yung amin mga ka-JCQ, iti karita gundaway ket dati nga mismo diti barangay Pulangi, iti ili ti Bakaray, Ilocos Norte. Kang runaan na dito sangwanan ti maysa a pagadalan. Gapwanan na iti kalabes nga aldaw ket adda dagiti chat a naawat ti JCQ Online TV News. A reklamo manipod kadagiti concerned na citizens nga da iti babaken asideg ti ubong ti baboy. Aday toy ket pagtartaraknan ti agnaga na Joy G. Asiret. Takamin ko na dagiti nagipadanon iti biyang ti JCQ Online TV News ket dagiti kangrunaan nga agsagsagaba tinabangsit nga angot ket dagiti mangisursuro ken agad-adal iti Pulangi Elementary School. Gapwanan na adda ngamin iti maysa nga pagtaraknan iti baboy iti mismo nga sa nga twen detoy pagadalan gagayem ken kabsat iti pinagturong ti JCQ Online TV News iti mismo a lugar nga asideg ti mairekreklamo a pagtaraknan ti baboy ket mismo adatayo tinakapaneknek tinabangsit nga angot ken napaneknekan ati kangrunaan a makasagrap tinabangsit nga angot ket iti mismo ababa ti ubong adaytoy ket ti maysa a pagadalan. Iti kaadda tayo, iti mismo apagadalan, ket tinawagan, dagiti mangisursuro, ti kapitan, ti barangay Pulangi, ket ditoy, nga inistoryana, no kasano, iti inda panang monitor, ken panang bagbaga, ti akintaraken, dagiti 12 ababoy. Ako sir, actually, idi nabayag dito yun sir, problema dito, idi last year problema man dito yan. Ngam ti akay action mo ti barangay official sir, aksyon na mimot kasarita mimot isuna DJ aktar-taraken. Kat ti kunana magkada kami aton no may dispose ko, jak taraken nang kunana sir kat aging gana kada gito kat problema pala ang ti eskwela ken nang rona ti ubing sir. Mano kadi nga baboy dito tartarak na naap? Jak ka makwaserta ja idi DJ dabok nga napanpi pinagkita idi adu nga baboy idi sir ngem idi kada ito inaudin nga reportan ti gaputa kas jemot ti sitwasyonan sir han na kami mot kaslahan na kami mot ikaskaso kuna ta nagkaringahan nan tuag tarakenan iso nga in report ko iti ko sir sanidad iso imay ti sanidad idi last week sigon ti kwa sanidad sir kanyak report na inong tandaman isunan diya ka mo no anamot ti rason na kadigi sanidad no makakasla di rason na kada kami sir nga doon may dispose na baka isar din nanto manan iso nga paliiwal lang sir no kasanumot DJ pinangaksyon ti sanidad iti ilimi nga baka rito ta sir. Iso na lang kadi iti kadwan nga agtartarakon ti baboy apo kapitan nga makaapektar iti aglawlaw dagiti kabaranggayan tayo. One sir, dito yami adu dagiti hog growers dito pero adu ti adayo da iti nang runa iti eskwela sir adayo. Daytoy lang ti kwa sir, daytoy lang ti kasitgan nga agtartaraken iti baboy iti eskwela. Ta iso nga di ko nakidi nga amom barok dagiti ubing ti number 1 na maapektaran di ta ubing nga ro di kita ka. Kuda kanya iso nga DJ ti kunana sir nga ala aton no may dispose ko na po kapitan haantong ko na aging gana taga problema mo pelang sir. So apo kapitan any message kadagiti makangangot daytoy ta kunada nga nabayag nga daytoy nga problema dan. So anay itikas lang makunata yu kanyada apo tapno tigas saket mapasipay man daytoy sakit ti riknada or daytoy makunada ka daytoy maysa nga kabaranggayan yu nga agtartarakan iti baboy. Alati lang makunak dito yan apong kabaranggayan nang dangro nakadakay nga naganak. Lakat makita yung aksyon na mo ti barangay official di kita nga bambanag ang te kunakon alat no adatangken ti ulo no dispensaran nan no jetarm ko nga adatangken ti ulo na lakat sa bagay no ipakat na lang at itangken ti ulo na po nga kabaranggayan adda iti pagpatinggan na nga aksyon nga pagpatinggan na tayo so nga namnamaan nyo po nga kabaranggayan nga pagsardengan tayo deta nga problema. Mensahe yo apo daytoy agtagikwa daytoy pagtaraknan iti baboy apo kapit. Ati kunaklakeng kan barok aksyon nam kadi dagitoy nabayag mi nga ibagbagakeng kan ta digitoy ubing ti panunutem tanong si kamot ti kasjay maka kan kanayo na makangangot iti madinga angot barok ket nasakit mo jerik nam kan baka makaala ka iti sakit mo ket na ti panunutem barok adu nga ubing dito gasot-gasot nga ubing dito eskwela ket
digidye salon at dakat ti panunutong barok. Iti panagisarsarita met ti JCQ Online TV News ken ni Joy G. Aseret akin taraken karigiti baboy ket sigon kanyana ket nagturong dagiti pan nakabagiti sanidad iti ili ti Bacarra Ilocos Norte itay napanalawas ket ditoy abi nagaanda kano ang kaluban na ti deposito ti rugit dagiti taraken na ken kunana nga iti maikatlo alawas iti umay abulan ti Hulyo ket maidispuston dagiti 11 a baboy. Kabayang mo din, sir. Sa Kuamot, imemot di kita di munisipyo ang imbada kanya nga kalubak ulit. Isik tangkot ay sulang ti number ang importante na, sir. DJ lang, sir. Anong tawin na dati pagtarak naman? Mga 6 years yun, sir. 2017. Iti nga gundaway lang ba nga ada itikas lang agreklamo iti angot. One month, sir. Oo, tatamol lang nga, dedi lang nga tawon. Dandani mailako ako kunam daytoy 11 nga baboy. So kaano iti panaglakom ka dagiti man? Mga kasi dito July, mga third week. O, palubos ti Apo. Hingga na third week. May katanto pa dito, no 10, dito daduman. Inuta na. Para iti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.